Ok, díomh card agus fáilte seach chuig an ceacht seo. Iniu bé muid ag tuairt faoin ceacht atá le déanamh goibh an Máirt an dara láideag de mí bealtaine. So tá an nasc don ceacht an sin agus tá an bhuireann Microsoft ar fáil an sin agus tá muidir déanamh an YouTube. So má taimmuid ará sul taimmuid rá nádana go deir tan measúna leúnach le déanamh goibh ar an ine. So caihí si bheith cinnte gur legálann si bheith seach ar an ine agus gur déanamh si an ceann sin ar an ine sin. Rénos, iniu tá muidir clúdú pointe gramadaí. So tá an pointe seo deanta ar leathnach 180 agus 190 sa leabhar ach is stoilm agus tásúlgamm go mbeidh sin níos soléir má leanann si bhar lumsa inionad é sin á léamh. So iniu tá muidir déanamh na cónasc comhordaithe, coordinating conjunctions. Now, is terma trom é sin ach is rud ag an anas siimplí é in áiríre. Mar tá sibh cleachtaithe ag buintúsáide as na cónasc comhordaithe hena féin sa Gaeilge agus sa Bhéarla agus dáiríre sa Gearmánis. Ok, an míniú, an san míniú ná ceann go líon cónasc comhordaithe dá abart le chéile. So má tá dá abart a gcuin, abart a hain agus abart a dó, má tá muid a géirí iad a chur le chéile in éon abart amháin úsáide mar an cónasc comhordaithe. An príomhrud faoin na cónasc comhordaithe agus sin iad sin comhordaithe inionad na cónascanna eile as Gearmánis ná ní aithríonn ord na bhocail leis na cónasc comhordaithe. Ok, so sin an príomhrud, mar níos duine sa seachtain seo agus an seachtain seo cogann in áiríre, bé muid ag féchant ar cónasc eile a aithríonn an ord ach an cúig cónasc seo ní aithríonn siad ord na bhocail leanan gach rud a rá mar a bhí. So bhfuil féach cúpla abart an seo as Gaeilge agus an sin déanamid ceann na go as Gearmánis. So, féach seo, taim go dtí an chistin. Sin abart, mar déanann sé cíal. Taim go dtí an chistin, seasan sé in éonran sin. Ihm cáca. Mar sin abart, sin fíric, im an omarcha cáca, sin an fíric an sin. Ba cógur stoppam leis an cáca. Ach, taim go dtí an chistin ihm cáca. Now, is dá abartí seo, déanann siad cíal lo féin, ach bíonn cíal níos mó lo má churm le chéile iad. So, má nascam le chéile iad, an sin bríonn siad níos fearr. Mar is féidir an cáca éthe éon áit, ach tá mise ag éirí rá taim go dtí an chistin an sin agus mé sa chistin ihm an cáca. Now, bailach níos fearr le chun sin a rá ná go banúsach taim go dtí an chistin agus ihm cáca. So níos tá is a gach duine tá géisteach lom nuair atá mé sa chistin sin an áit ihm an cáca agus muna rá mé sa chistin ní bheith an cáca á ithe gom. So taim go dtí an chistin agus ihm cáca. A níos déanann si sin níos mó chéile agus iad sin le chéile. So, féachar seo, dúsáid mé an cónasc comhordaithe agus chun an dá abart sin an nasca. So, féachar seo, is féidir lom dul go dtí an seomra sí. Nu, is féidir lom dul go dtí an chistin. Sin gá abart agus bríonn siad. Agus sin fíor sa dín glasta seo. Ach le cónasc comhordaithe, deirem, is féidir lom dul go dtí an seomra sí nó is féidir lom dul go dtí an chistin. So níos tá muid comparáid idir an dá rud leis an cónasc. Now look, níor aithrig éon rud idir an dá abart. Tá si dúirt mar an ggéine seachas in ionad an lánstad, an little lánstad sin, féachar an little lánstad sin, little lánstad, hey little lánstad, chun statú. Chur mé an cónasc nó. So dúsáid mé an cónasc comhordaithe nó chun an dá abart an nasca. So, in Gearmánis tá cúig cónasc comhordaithe. Tá aber agus clíonn sé ach. Tá den agus clíonn sé mar nó mar jaall nó mar sin an because. Tá ódar clíonn sé sin nó. Tá zandan sin in áit sin nó in ionad sin agus tá ont sin agus. Okay, so níos rachmuid tríd ceann nó go
mar hampla. So féachar seo. Ich esse nicht viel. Ní ihem allein. Ich habe keine leiscail Hunger. Níl ocrasar. So is féidirm é sin a thógáil agus é a nasca. So ich esse nicht viel. Ní ihem allein. Níl ein ocrasarm. So ní ihem allein tusk nach bhfuil ocras orm. So tá géirí an mar a chur seach. So an sin is ich esse nicht viel, denn agus an sin buine se sin an counter ach seachas sin, denn ich habe keinen Hunger. Ní ihem allein tusk nach bhfuil ocras orm. Céirt faoin ceann seo. Niall liest ein Buch. Mark schreibt einen Aufsatz. So, léan mar Niall leabhar agus scríbhann Mark aiste. So, rachmus tríd an lista. So, an oibríonn aber an sin, léan Niall leabhar ach scríbhann, is dóigh oibríonn sé beidir go ceann níos fearr. Den, an bhfuil Niall ag léamh an leabhar tusk go bhfuil Mark ag scríomh an aiste? No. An oibríonn ódar an sin, nu léan Niall leabhar nu scríbhann Mark? No, gus an duine céine. Sondern léan Niall leabhar ina áit sin scríbhann Mark? No. Léan Niall leabhar agus scríbh Mark. So is dóilm go bhfuil unt an ceann is a rúnaí an sin. So is féidir unt a chur isteach agus inis tá mé chuirsíos faoin rud atá arsúil beidir sa seo mar rang an rud aigen. Tá Niall ag léamh leabhar agus tá Mark ag scríomh aiste ach tá an beirt a cúciúm. So sin an rud. Ní aithríonn ord na bhocail. Ní bugan éon rud. An tain kind of rud nach bhfuil mé ró buairithe faoi ach beidir gur bhéid féchant ná an commóg. So, just real beag agus nílam ró buairithe faoi cos is féidir le bheith eolamm ar tá sibh níos sinne ach cúpla dus na habairt sin bíonn an coma ann agus cúpla dóibh ní bíonn. So, ag buint úsáid as an commóg an sin. De ná, bíonn sé in úsáid i gcónaí nuair tá aber, den oder sondern in úsáid agat. Uaireanta bíonn sé in úsáid nuair tá ódar und ach ní gáit in áiríre an commóg a chur isteach le ódar nó unt ach tá gá ort é úsáid le aber, den und sondern. So ma fecinn sé fiú sin, níl si bhíh denmh an písa seo in ein curs, so it's féidir an oibreoir. Meine Schwester studiert in Dublin, aber mein Bruder studiert in Galway. So tá mo griffór ag stadar in Nátha Cliath ach tá mo drithar ag stadar in Gaillimh. Ich mag Englisch, denn ich lese gern. Is mathlum béarla tusk nó mar sin is mathlum léamh. Mar is mathlum léamh. Ní gaeilge iontach ach tá mé géirí just patrún an Germánis a leanúint an seo. Actually, den sé níos mó céile as béarla, I like English because I like reading. Wir gehen ins Kino oder wir laufen Rollstuhl im Park. So sin rauad a duine. Tá muid chuig an fictulin nó den muid ag scátáil sa farc.
Ich esse gern Gemüse und ich trinke gern Milch. Is maithlumm glasria ithe agus is maithlumm banne a ól. So sin feiceann sibh lucht tá an comma leis an den agus níl éon comma an sin leis an ódar nó an und. But fecht tá an comma ag seach an seo leibhar chuig. Mein Bruder isst gern Käse, aber ich hasse Käse. Is maithlumm a chuir haar cáis a ithe, comma, ach is fuail cáis. Okay? So sin é go banúsach. Bei sibse ag obair na cín seo an bhar Microsoft. So verbinden Sie die Sätze, so chur na habart le chéile le aber den oder sondern oder und auf Deutsch as Germanisch. Níl sibh ag denmh sa heft agus níl sibh ag astrú iad go Gaeilge, cos ní gádaíh tá si dééis go golóir. So rachmuis tríd na rudí sin an bhuirim. So, ich lese Bücher. Ich finde sie interessant. Leim lauer, tá siad simúl. Okay, so cén ceann a bhfuil i rúnach, agus nuair tá sé i rúnach, scríbhan aber amach. Ich lese, pronom ich ar fut na háit sin. Bücher. Chuir mé ceann mí ceart isteach just chun chur seachar. Sondern ich finde sie agus ná dénig go dearn ar an lánstad. Gan an lánstad ag an deire tá an firm sin chun é a bharcá mí ceart. So ich lese, tá nómarcha spás an sin so bei sin mí ceart. Cain si bheith díreach mar atá sé an sin. So mullam díobh, mátá si bheith riomhar nó mátá si bheith nán, copy paste dhéana. Copy paste an sin beag tá méid nasc é comma an sin agus just an céad ceann well no an ceann mí ceart níl sé sondern méid rá sin libanis. Ich lese Bücher sondern ich finde sie interessant. No ní déine sé cill in a áit is léim leabhar in a áit sin tá siad simúl dom no. Is dóilm go bhfuil rud ag an níos a rúnaí ag taslan sin. So, sin a rud atá le so rachmuis just tríd an Germanisch lo siúd. Jens wohnt nicht in Berlin. Ní cónaíonn Jens i Bern, wohnt in Zürich. Tá cónaí i Zürich. Das ist ein guter Film. Es ist zu lang, ist zu lang, Bruno. Tá an scanan sin gomá, tá sé ró fada. Mein Bruder ist nervig. Ist sehr laut. Okay, so sin Jackar le astrú. Curan mudra haristeach man nerví, tá sé anna ord. Wir gehen ins Freibad, die Sonne scheint. Tá man sig dul go dtí an linsnáva las mu. Tá an grian ag tatnamh. Meine beste Freundin heißt Ella, sie ist lustig. Is sie Ella, Annam Machara ist fahr, tá sie gramver. Wir bauen einen Schneemann, frozen it out. Es schneit, tá muid ag tógáil fear sneachta, tá sé chur sneachta. Es ist kalt, es ist neblig, tá sé fuór, tá sé ceover. So caithfidh tú an ceann i rúnach an bhfuil sé tá sé fuór, ach tá sé ceover. An bhfuil sé tá sé fuór mar tá sé ceover. Nó tá sé fuór nó tá sé ceover. An bhfuil sé tá sé fuór ina áit sin tá sé ceover. Nó bhfuil sé tá sé fuór agus tá sé ceover. So rounnig an ceann ceart, clómhúil é isteach, breú ar submit agus bé an ceach deanta a gut